Tá fé bliain ann ó bhuaigh Tiobraid Árann na gréibh náisiúnta Dearnach. An aeróth le graime ála chuirna barcan crocaig, an aeróth leis na champíní Galway a drío se ar a bherí as a chéile bhóchant. Mí hála drisdáin a man trátrachta. Lámór na cmógaíochta an sa barchan crocaig, agus an dáir ag iarraigh tús maith chuir leis an mbliain, agus chur na hairtló a deisinis ag Tiobraid Árann ag Garra síos tríd an son, Karen Kennedy, Chanska siúd an Counson, a dolisteach ach an cúbar déanamh dóhan is dig an son, Dacratí ag an Gaillimh ag Glanna, agus ag an deire, dóhan déanta, dúla séir aimse an son, agus, well, ag a deire, an réitóir rá go gach misdul gotí súla an teaigh, agus níor híldí na gribh sé harann tras ná ach tá rud ag an teile feice ag an seabhach an orda, agus tá se an Counson cadathe má se ag Karen Kennedy, tús na himmarthe a Tiobraid Árann. Se dúrach má se thar tras ná agus Counson cadathe. Galibh is a teacht agus brú an son. Richard scuile leis na bert go maith an son ag orla magra, Garistach Bertanach le héad na cosintúirí fácan na dígacha, seansan is ag magra, sorry immert an son. Cúlint in céad Scott an Galibh gafa chun tosig. Idir O'Reilly, about one eile. Cúlint Dernach ché. Ceann chuir síos bás os a chormach seansar Cúlín eile. Na muir ag Farras sás na gá Cúlín is a chéile. Ag Éilis O'Reilly agus an Galibh ag fiosú. Banistóir an son dar nóis na Cathal Murray. Idir glór trí craobh na strathasí ag chéile hairtló an so trónóna. Se chun ar ístid pas clisteisteach an son agus tá sé ag boga níos fear Dacratí go cinnte ag cosintúirí Tiobraid Árann beidir goil oscailtí an son ag an Gaillimh tá brúá chur a gcónaigh tarrant beagán an son ag a deire iirecht ag teacht a seach ó Aoife Donoghue agus scorma heile ag an Gaillimh. Bear na réasúnta mórnis oscailte idir na fórna. Galibh a teacht a rís trí leas captain na fórna agus an Counson imtheisteach ag Siobhan Magra. Lán tosí ar clár na scór agus Dacratí ag Tiobraid Árann na tosathe bríomhar seo smachtú. Bearna an a bhórnis oscailtíidir na fórna scóir tastáil ó Tiobraid Árann seo an bhean chuntuirteach ag Garistach an son, Karen Kennedy fuair sin céad Cúlín den cléthe, ceann má heile an son aimse cé, hastigh sé sin go cinnte ó Tiobraid Árann. Is bula séir. Ag Emer McGrath. The score mastig I chéile ag Tiobraid Árann agus an Council gá hard agus harann seasnán. Scór tácht a gribhann brise. Agus cílíonn sé sin ag leathaim níl atra ach éon Cúlín amháin. Emer McGrath. Bula maith an son ché. Smachta gáling an son ag Karen Kennedy. Canton Coristeach sciúnta ag Kennedy. Fórna ar cóscóir ríist. Canton ibristeach Karen Kennedy ar shelf tá sí dultaisteach. Seantatá Kennedy ar cúl. Cad é mar cúl ag Tiobraid Árann. Sá rúthar déanta ag Karen Kennedy. An cosintúir fáca na díoga ché. Agus orchar isteach sa líontán thar Fiona Ryan. Scór cinúnach inis. Siad an Gaillimh na champíní ratha le gábh líon an ús. Mar siad go dtí an deire seach chun iirecht teachta seach ó Áine Keane. Smachta sig an son ag Niamh Mallon agus sin cóirmartúntaach ag an Gaillimh. Nuair a bhíidir féhrú an son, fáinne go leor, agus taithí a chomá. Gan spás. Sa meisistig an son ag an Gaillimh agus deisir Cúlín an Thompson ag Niamh Mallon. Agus an bhearna is lúidir na fórna. Galibh a teacht a rís Dacratí ag Tiobraid Árann iad a stop an buntá seo tairt an son ag an réitóir tá siad a teacht díreach síos tríd an láirn pas a seach an son beidir go lascailtí an Gaillimh an tar cúil ag a deire ó imethe harann seasnán bhí seansúntaach an son ar cúlach caithfidh Niamh Mallon a bheith sásta an Cúlín a bheith cé agus táid ar a chóscór. Gach shelf có táchtach cléthe ceannais na strathe 2005 car dí halahúntaach déint an son ag an Gaillimh agus Derville Higgins. Tiobraid Árann chun tosig don ceann átha son a ríist. Brise tríd an son deisir Cúlín an ceann son ag Karen Blair agus é sin harann seasnán ag ban Cashel agus ag a deire seans déanaach
ag an Gaillimh na fórna Corramú an counts on a meher stray off o Carrie Dolan fi Shancer Coolin an co-score o drama go cinnte ag an críochan an Ado Gerrig shit an agus den géadúir le fiche bliain siad Tiobraid Árann Champíní na Sraith Roinn a héana. Scoir Derna go Barcan Crocaig, héna trídig ag Tiobraid Árann, ná de cúdig ag an Gaillimh.